Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Республикӑн кӑҫалхи бюджет тӑкакӗсем пӗр миллиард тенкӗлӗх чакнӑ. Михаил Игнатьев финанс министрӗпе Антон Силуановпа тӗл пулнӑ май кун пирки калаҫса татӑлнӑ. Мускаври ытти тӗлпулусене правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Михаил Игнатьев пур тӗлпулу та ӑнӑҫлӑ вӗҫленнине асӑнчӗ. Кӑҫал бюджет парӑмне татмашкӑн уйӑрнӑ кредита парса татмалла пулнӑ. Тӳлев тапхӑрне тӑснӑ. Монохуласене аталантарма тата ҫанталӑк типӗ пулнӑран ял хуҫалӑхӗ валли уйӑрнӑ 721 миллион тенке те паян-ыран саплаштармалла мар. Антон Силуановпа ҫак парӑма 20 ҫулта парса татма калаҫса татӑлнӑ. Малтанхи вунӑ ҫул тӳлемелле мар. Малалла вара графикпа килӗшӳллӗн. Ҫӑмӑллӑхсене пула пӗр миллиард тенкӗ перекетленет. Ҫак укҫана социаллӑ тытӑма ярӗҫ. Регионсен аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗпе Владимир Коганпа тара памашкӑн хаклӑ мар хваттерсем тӑвас енӗпе пилотлӑ регионсен йышне Чӑваш Ене кӗртесси пирки калаҫнӑ. Михаил Игнатьев пирӗн патра Патшалӑх ҫурт-йӗр фончӗ программа ӗҫленине пӗлтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн хваттерсене малашне тара илекенсене сутма палӑртнӑ, анчах хальлӗхе пӗр хваттер те сутман. Мӗншӗн? Михаил Игнатьев правительство членӗсенчен ыйтрӗ. Мӗнле тата мӗн хакпа сутмаллине палӑртман иккен. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак ыйтӑва ҫӗнӗ ҫулччен татса памалла терӗ. Юрма агрохолдинг, Букет Чувашии тата Путь Ильича агрофирмӑсем пурӗ пӗрле пӗр миллиард тенкӗлӗх кредит илеймеҫҫӗ. Россельхозбанк ытла пысӑк салук ыйтать е документсем тӑратнӑ пулин те укҫа пама васкамасть. Ҫакӑ ӗҫе тытса тӑрать. Путь Ильича хуҫалӑх ферма тума укҫа илесшӗн пулнӑ. Халӗ витесене хута янӑ ӗнтӗ. Выльӑх-чӗрлӗх илме укҫа кирлӗ. Михаил Игнатьев Мускавра Россельхозбанкӑн правлени председателӗпе Дмитрий Патрушевпа тӗл пулнӑ май мӗнпур ыйтӑва уҫӑмлатнӑ. Халӗ ертӳҫӗсен хӑш-пӗр вак-тӗвек ыйтӑва ҫеҫ татса памалла. Калӑпӑр, Путь Ильича хуҫалӑхӑн халиччен илнӗ кредитсене мӗнле тӑкаклани пирки документсем тӑратмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Мускавра пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗ тата экологи министрӗпе Сергей Донскойпа тӗл пулнӑ. Кунта Ҫавал ҫыранӗсене шыв-шур илесрен хӳтӗлев хатӗрӗсем тӑвасси пирки калаҫнӑ. Кашни ҫуркунне Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнче Ҫавал ҫырантан тухса халӑха шар кӑтартать. Икӗ дамба ҫуртсене хӳтӗлет-ха, анчах ку ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗ инженери объекчӗсем тума 200 миллион тенкӗ кирлӗ. Республикӑн кун чухлӗ укҫа ҫук. Федераци бюджетӗнчен уйӑрасса шанаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Атӑл леш айккинчи ҫуннӑ вӑрмансене тасатма та патшалӑх пулӑшасса кӗтеҫҫӗ. 2000 гектар тасатмалла. Михаил Игнатьев ҫакна валли 80 миллион тенкӗ ыйтать. Ҫитес вӑхӑтра вӑрман хуҫалӑхне йӗркене кӗртесшӗн. Лаптӑксен территорине, мӗнле йывӑҫсем тата миҫе ҫул ӳснине палӑртӗҫ. Ҫак ӗҫе 1993 ҫултанпа туман. Документсем кивелсе ҫитнӗ. Ун чухне вӑрман лаптӑкӗсене тара пама май пулӗ. Пурӗ ҫак ӗҫе тума 180 миллион тенке яхӑн кирлӗ. Юлашки ҫулсенче нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ ӳссе пырать. Ҫакӑнта, паллах, патшалӑх вӗсене тимлӗх уйӑрма пуҫланин витӗмӗ те пур. Муркаш районӗнчи акӑ амӑшӗн капиталне тата ҫӗр илме тивӗҫнӗ ҫемьесене чысларӗҫ. Муркаш районӗнче нумай ачаллӑ амӑшӗсене чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫемьере пӗр ача кӑна пулсан телейӗ те пӗчӗккӗ теҫҫӗ кунта. Татьяна Николаевна Николаева акӑ пӗр харӑс сакӑр ывӑлне Аслӑ вӑрҫа ӑсатнӑ, тӑваттӑшӗ ҫеҫ таврӑннӑ. Исетерккӗ ялӗнче вӗсене паттӑрлӑхӗшӗн тав туса палӑк лартнӑ. Ҫамрӑксем паттӑр амӑшӗсене тӗслӗх вырӑнне хурса телейлӗ ҫемьесем ҫавӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи енчен илсессӗн те кӑҫал январь уйӑхӗнчен пуҫласассӑн нумай ачаллӑ ҫемьесене виҫҫӗ тата ытларах ача ҫуралнӑ ҫемьесене те вӗсене ҫӗр укҫасӑр ҫӗр парасси пирӗн районта халь кӑҫал пуҫланчӗ. Кӑҫалхи пӗтӗмпе кам заявлени ҫырса ҫав ҫӗрсене илесшӗн тухнӑ, вӗсене пӗтӗмпе ял поселенийӗсемпе пӗрле ҫак вӗсене ҫӗр участоксене валеҫсе парса тивӗҫтеретпӗр. Кӑҫалхи ҫак мӗн те вӑл пӗр ҫуллӑх анчах мар, ҫак ӗҫ ҫитес ҫул валли те малалла йӗркеленсе пырать, заявлени ҫырасем тата нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫын, ҫӗр ҫинче кил-ҫурт ҫавӑракан ҫын вӑл кунтах юлать. Нумай ачаллӑ ҫемьесене хальхинче районти таврапӗлӳ музейӗнче пуҫтарчӗҫ. Вӗсене валли ятарласа курав хатӗрленӗ. Амӑшӗсем ҫакӑшӑн хӗпӗртенӗ. Икӗ-виҫӗ ача ҫитӗнтерекенскерсем кунта ытти чухне килме вӑхӑт ҫитереймеҫҫӗ. Чей ӗҫнӗ май вӗсем район администрацийӗн пуҫлӑхӗн аллинчен амӑшӗн капиталӗ тата ҫӗр тивӗҫни ҫинчен сертификатсем илчӗҫ. Сӑмах май, Ростислав Николаевич хӑй те нумаях пулмасть виҫӗ ача ашшӗ пулса тӑнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшасси малалла та пурнӑҫланса пырасса шанать вӑл. Кӑҫалхи ҫак октябрь Михаил Васильевич Игнатьевӑн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗ пирӗн районта ҫӗр участокӗсем халь хатӗрлетпӗр. Паянхи кун тӗлне икӗ лаптӑк хатӗр ӗнтӗ. Кӗҫех виҫҫӗмӗшне хута ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енри политика тытӑмӗнче паян хӑш вӑйсем хастар? Граждан обществин институчӗсен аталанӑвӗнче мӗнлерех юхӑмсем пур? Ҫакна тата ытти ыйтусене Шупашкарта Наци библиотекине ятарласа наука-практика конференцийӗ пухса сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗнчи общество пӗрлешӗвӗсем истори тата хальхи самана пӗр пӗтӗмӗшле темӑпа йӗркеленӗ наука форумне пуҫтарнӑ йышра тӗрлӗ парти, халӑх пӗрлешӗвӗсен представителӗсем историе тарӑннӑн тӗпчекен ӑсчахсем пулчӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленсе кайнӑ граждан обществин институчӗсем паян ҫӗнӗ шая ҫӗкленсе аталанаҫҫӗ. Наука конференцине йӗркелесе яракансенчен пӗри Геннадий Тафаев профессор шучӗпе вӗсен те модернизаци тапхӑрӗ витӗр тухма лекет. Паллах, Чӑваш Енре тинтерех йӗркеленнӗ общество палати те вӗсене шӑпах ҫӗнӗ условисенче аталанмашкӑн пулӑшма тивӗҫ. Ҫӗнӗ саманара политика партийӗсен пӗлтерӗшӗ те сисӗнмеллех ӳсрӗ. Демократи принципӗсемпе килӗшӳре тӑракан тинтерех йышӑннӑ законсем вӗсене пысӑк правасем параҫҫӗ. Сӳтсе явнӑ ыйтусен спектрӗ питӗ анлӑ пулчӗ. Ҫӗршыври этнополитика аталанӑвӗ, уйрӑм партисен ӗҫ-хӗлне правинчен йӗркелесси, наципе культура пӗрлешӗвӗсен уйрӑмлӑхӗсем, тӗн общинисен кун-ҫулӗ, тӗрлӗ халӑхсен хушшинчи этнокультура ҫыхӑнӑвӗсем, политика тытӑмӗн малашлӑхӗ тата ытти те. Наука-практика конференцийӗн ӗҫне Чӑвашри ӑсчахсем ҫеҫ мар, Мускав, Ҫӗпӗр, Урал тӑрӑхӗсенчен, Беларуҫпе Украинӑран килнӗ хӑнасем хастар хутшӑнчӗҫ, интереслӗ докладсемпе тухса калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Николай Яковлев. Азербайджан халӑхӗн паллӑ ӑсчахӗ, поэчӗ Низами Гянджеви ҫуралнӑранпа 870 ҫул ҫитрӗ. Уява пӗтӗм тӗнчипех, ҫав шутра Раҫҫейре те, анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен те айккинче юлман. Ҫак кунсенче республикӑна Азербайджанран сумлӑ делегаци ҫитрӗ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче, Андриян Николаев летчик-космонавтӑн тӑван ялӗнче, Наци музейӗнче пулса курчӗҫ. Паян Низами Ганджави палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлӑва хутшӑнчӗҫ. Кашни халӑхӑн чи сумлӑ та юратнӑ поэчӗ пур. Гомер, Шекспир, Пушкин, Ахматова, Гамзатов ҫыравҫӑсен хушамачӗсене илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Низами Гянджави ӑсчаха та пӗтӗм тӗнче пӗлет. Поэзи иксӗлми хӑват парса тӑнӑ ӑна. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантарнӑ. Ҫапла майпа хӗвелтухӑҫ поэчӗ халӑх ӑс-тӑнне ӗмӗрлӗхе кӗрсе юлнӑ. Питӗ савӑнатӑп. Ӗмӗртен ӗмӗтленни вот хам мӗн ачаран тӑванла халӑхсен чаплӑ поэчӗсемпе чӑваш халӑхне паллаштарас тенӗ, тенӗ ӗмӗт пулнӑ манӑн. Унтан вара мӗнле пулассӑн та эпир татӑлса сӑмӑрманта пурӑнаймастпӑр, пирӗн тӗнчене тухас пулать. Хамӑр культурӑна, хамӑр халӑх, чӑваш халӑхӗ пулнине тӗнчене пӗлтерес пулать. А тӗнчене пӗлтерес пулсассӑн ҫав тӗнчери ытти халӑхсемпе туслӑ пулма тӑрӑшмалла. Низами Гянджави 1141 ҫулта Гянджи хулинче ҫуралнӑ, унтах пултарулӑхне аталантарнӑ. Перси поэчӗн классикӗ шутланать. Унӑн ӗҫӗсене шкул ачисем те, студентсем те юратса вулаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра паллӑ ӑсчаха халалланӑ палӑксем чылай ҫӗршывра пур, ҫав шутра Раҫҫейре те. Чи малтан Мускавпа Питӗрте хута кайнӑ, темиҫе ҫул каялла Шупашкарта. Урамсене ят паракан комиссинче ӗҫлеме тытӑнсассӑнах ҫакӑн пек Низами ячӗпе урам Шупашкарта ят парас тесе тӑрӑшрӑм. Вӑл ят пулчӗ. Унтан вара ҫавӑнта юнашар площадь пур ӗнтӗ, питӗ хитре вырӑн. Гейдар Алиевпа ҫывӑх пулнине шута хурса ҫавӑнта палӑк лартас тесе тӑрӑшрӑм эпӗ. Ӳкӗтлесе ӗнентертӗм унта палӑк лартма пулать тесе сӑнаса та Гейдар Алиев пирӗн делегаци умӗнчех хӑйӗн администраци пуҫлӑхне чӗнсе илсе каларӗ, чӑвашсем валли палӑк тума тытӑнӑр терӗ, Иран культура министрӗ патне кайса калаҫса татӑлӑр терӗ. Вот ҫав япалана, чӑнах та каланӑ япалана тепӗр ҫур ҫултан илсе килсе палӑк пире лартма пулӑшрӗҫ. Паян Чӑваш Енре 1200 азербайджан пурӑнать, ҫурри ытла Раҫҫей гражданинӗ шутланать. Тӑван чӗлхине, культурине манмаҫҫӗ вӗсем. Ку енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри азербайджансен конгресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ чылай ӗҫ тӑвать. Чи юратнӑ уявсенчен пӗри Навруз Байрам уйрӑмах хаваслӑ иртет. Ӑна ҫут ҫанталӑк чӗрӗлсе тӑнине, хӗвел пурне те хӑйӗн ӑшшипе савӑнтарма пуҫланине халалланӑ. Мероприятие ирттерме республика та пулӑшать. Чӑвашсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, Юхма Мишши Низамин чылай ӗҫне чӑвашла. куҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти «Салют» культура ҫуртӗнче «Вӗҫсе ҫӳрекен ҫӑлтӑрсем» ятпа фестиваль иртрӗ. Кунта сусӑр ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Уява тӗп хулари, Ҫӗмӗрлери, Канашри, Ҫӗрпӳри, Ҫӗнӗ Шупашкарти шӑпӑрлансем хутшӑнчӗҫ. Ҫак ачасене кӗвӗ илемне туйма пӳрмен. Апла пулин те вӗсем юрлаҫҫӗ те, ташлаҫҫӗ те. Вӗҫсе ҫӳрекен ҫӑлтӑрсем фестиваль 2005 ҫулта Чӑваш Ен Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Унтанпа халӑх кашни ҫулах чӑтӑмсӑррӑн кӗтет уява. Вунӑ ҫулхи Ксения Анишева ҫуралнӑранпах илтмест. Хӗрачан амӑшӗ ҫӗре кӗнӗ, ашшӗпе тата кукамӑшӗпе ҫитӗнет. Хӗрача хӑйне ыттисемпе тан туять, спортра та, пултарулӑх енӗпе те хастар вӑл. Ҫитӗнӗвӗсем ун тӗрлӗ енлӗ. Шкулта та вӑл питӗ аван вӗренет. Пӗр виҫҫӗсӗр, тӑваттӑ-пиллӗкпе, тӑваттӑсем те ун питӗ сахал. Ытларах, наверное, мӗнле калас, вӑл, наверное, спортпа туслӑ темелле. Пӗчӗкренпех. Ашшӗ-амӑшӗсем каласа параҫҫӗ, садикра вӗреннӗ чухнех вӑл темле конкурссенче хутшӑнса вырӑнсем илнӗ. Халӗ те питӗ ун медальсем нумай. Ун 15 медаль и пурте темиҫе грамота, пурте пӗрремӗш вырӑншӑн медалӗсем те, грамотисем те. Ксюша ҫулсерен теннис енӗпе Раҫҫей, республика шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнать. Спортра ҫитӗнӳ тума ӑна физкультура учителӗ Александр Петров пулӑшса пырать. Ксюшӑн пуласлӑхӗ пысӑк теҫҫӗ вӗрентекенсемпе тантӑшӗсем. Пирӗн шкулта виҫӗ Олимп чемпионӗ. Эпир шансах тӑратпӑр, Ксюша та ҫитӗнсе ҫитсен Олимп чемпионӗ пулса пирӗн шкула ҫӳллӗ шая ҫӗклессе. Ксюша спорт енӗпе ҫеҫ мар, ташӑ, юрӑ, кӗвӗ енчен те маттур. Фестивале вӗсем хӑйсен ушкӑнӗпе ташӑ илсе килнӗ. Ҫакнашкал уявсене час-часах хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Пӗр иккӗленмесӗрех ҫапла калама пултаратпӑр. Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ республика ҫыннисемпе унӑн хӑнисен юратнӑ уявӗ пулса тӑчӗ. 22 ҫул хушшинче вӑл хӑйӗн шанчӑклӑ тус-юлташне тупрех. Ҫакна фестивалӗн юлашки кунӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн курав залӗнче иртнӗ гала-концерт лӑк тулли пулни лайӑх ҫирӗплетет. Икӗ сехет ҫурӑ пычӗ опера фестивалӗн гала-концерчӗ. Сцена ҫинчен Римский-Корсаковӑн «Хованщина», Вердин «Аида», Луиза Миллер, Пучинин «Кичемлӗх», «Богема» тата ытти хайлав сыпӑкӗсем мӑнаҫлӑн янӑрарӗҫ. Гала-концерта Марий Элӑн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владислав Калашников тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Алексеев Россинин Севильский цирюльникӗпе уҫрӗҫ. Вӗсем дуэтпа юрлакан Фегарӑн «Кавантинӗ» зала ларакансен чунӗсене тӳрех витерчӗ. Юратнӑ музыка хайлавӗсенчи арисене шӑрантаракан чаплӑ юрӑҫсене курма килнӗ ҫынсем вӗсене итлесе чунӗсене витерчӗҫ. Оперӑна кӑмӑллакансем тинех Шупашкар сцени ҫинче Максим Дормидонтовичӑн мӑнукне кӗтсе илейрӗҫ. Вӑл Чӑваш Енре тахҫанах пулманччӗ. Максим Игоревичӑн мӑнаҫлӑ сасси Гамлетри Клавдий, Вердин Дон Карлосри Филипп арийӗсене шӑрантарчӗ. Чайковскин Евгений Онегин оперинчи Гремин арийӗпе те вӑл итлекенсен чунӗсене ӑшӑтрӗ. Ытти паллӑ хӑнасем те хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ ҫак каҫ. Пысӑк театртан Анатолий Зайченкопа Елена Окошева, Мариинский театртан Екатерина Шиманович, Норвегирен Йорн Фосхейм дирижер. Вӗсен Мускав тӗнче шайӗнчи таланчӗ куракана тыткӑна илчӗ. Тепӗринчен илсен, хамӑр артистсем те аякран килнӗ ҫӑлтӑрсенчен пӗрре те кая юлмарӗҫ. Калӑпӑр, Мефистофель арине Константин Москалевпа Андрей Николаев тӗлӗнмелле ӑста юрларӗҫ. Яланхи пекех халӑх хӑйӗн юратнӑ ытти юрӑҫне те ӑшшӑн йышӑнчӗ. Иван Снегирева, Мария Ялановӑна, Маргарита Финогентовӑна, Ольга Вильдяевӑна, Сергей Кузнецова, Татьяна Тойбахтинӑна тата ыттисене те. Чӑвашсем Мускавсенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Вӗсенчен кая мар юрлаҫҫӗ тата пурте хитре вӗсем пирӗн тесе каланине концерт хыҫҫӑн илтме тӳр килчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр тепре тӗл пуличчен.